Itanagar, Arunachal Pradesh along Prime Minister Narendra Modi kahumri damahut Maya long BJP Sarkar atum Northeast India long kidamtang ningkan phong bong kapaching thorasai ke claim pon along Congress atum ke ningkaning koilo kinangji pusi ningje pon. Labang sohut Prime Minister Arideng pen Arunachal Pradesh along rialong ke paching thorji aphan pura kuti suri phokke bra phora Bharat trok atangka ke panong ponasai amu ingpu ponlo. Northeast India along hello India de lapen South Asia lapen East Asia adet kedo analong economics relationship ke pami senjia jakong lapen atowarlo. Northeast India aphan monsam lapen kapaching thurawar mon ke pami senjia aphan lamchak kachipi ponating pen kedamtang thereni phaisir ke barni Northeast India long labangso lamchak kachipa pling pon ang thek ponlong bom luputa Prime Minister Narendra Modi pen ningje pontu. News Desk report, Karbinglong Live.